Muerto el abuela, residente del Ayuda Badjao, alina barangay de Maasin, después alegaumente kay na mismo taytayan. Alina di la lugar na costado del highway del barangay Maasin del Lunes de noche. Asigun con el kapitan del barangay, quien presentamente talino Manila, Kapitan Misael Doglo Bernardo ya habla, que accidentalmente ya kay la abuela, después que puede pisa un parte del taytayan que taman bulok ya, iya kay este una el cabeza na mismo mar, quien aquel tiempo low tide, ito pa su cabeza na piedra. Con el víctima ya puede conocer como si Jabaira Tahaji, un senior citizen que decade a residente del lugar. Nasakada del video del news team Enderantes aga na lugar. Bien visible que peligroso ya para esta el mga residentes alina mencionado lugar. Siendo el incidente ya ocurri, no hay pa el tipon. Ikilaya lang si puerta el ulan y viento. Imposible pagha causa aksidente. Asigon con el kapitan del mas temprano pa, ya pedía este ayuda con el representante del indigenous people na konseho lokal, con el konsehal Ismael Musa y gobyerno lokal, para pwede kanila arreglo ka. Pero no hay pa asigon siyempre aksyon hasta este mga tiempo. Inseguida siya entierra con el abuela del Lunes, siguiendo el tradición Islam. Albert Luna, Dateline Zamboanga.